Inkunzi yamantungwa evele ngesiphaqa kwelasekoloni iqanda lengwenya elafukanyela iminyaka eli124 lathi ngokuchamiselwa kwazamazama umhlaba wonke isiziba abayengana bethi kade satsha kanti silele obulembu imbali eqhakaze ebusika ezinye ziphulula impoko ingube kade yafunwa ngabethwakazi okweminyaka leminyaka besenkangala babengazi ukuthi inhlathu izalo ngokufa kwenye silwe sivele sebezidelile bethi bangumhlambi kazelusile kanti abazi basaza kweluswa intsholo ethe ngokuvela intatakusa yembula amadoda izinene alahlekelwa ngamakleza akade bewakleza iminyakanyaka dlodlomo wakithi kwelikamzilikazi wena wawela ushangano wanyamalala wavumbuluka kwesikasigcawu kwelasekoloni izulu elidume ezansi baba lomhedehede abezizwe batshintshana izambuzi bethi ubukhosi bukamzilikazi bashabalala ngonyakana kwamagwegwete esizweni inkosi inyamalele babengazi ukuthi ubukhosi mamandebele bungumafavuke njengedabane wena owala ukuthi umuzi wakobulawo uphenduka isiduli sokuchamela amazinyane uthela ivikela iMzansi Afrika lithe ngokubona umlilo uhangula isizwe sabethwakazi waflathela ilizwe lenkuliso wabhekisa amabombo kwelikamzilikazi kwazamazama imngcele baqhaqhazela ababusi bezwe banikela ingonyama ngemgaxo emazinyo wavuza igazi sakhuza imhloli isizwe abezizwe befuna ukulabela igazi lesilo uyindaba enkulu ekuphatheni inkatha kwelamandebele wena ovumbuluke belibele imbuli makhasana selizembathise ingubo yobukhosi kwavukelana begazi bedonselana ubukhosi kwemgaxo engalamazinyo idonselana isikhumba bakhihliza isililo abakwabo bahlehlela nyovano ozwide baqhinqesa kanandi bashona ezinkantolo phikelele emthathandaba kaNyamande iyozihlephuke leyo nyama ngoba bakithi ubukhosi abubekwa zinkantolo ngubo yobukhosi yaninela kudinywa keluhlazana eyayisihlubule ikhasi lemagolideni yazithukuza kumnyabanyana wenkuni endlini yamantungwa bathatha lowo mnyabanyana baphosela kowekhanko ugayiwe yasha yangqonqa inyathe emnyama yakithi komhlahlandlela ethe ngokuvela ngalunda kwaxega amadolo kontaba kayikhonja zulu lasalithwele lasithilanga labonwa ngamabutho kuphela ngoba esenkanise kwabulawayo izulu elathwala ngombimbitho kubutheno koninamkhulu inyanga zonke ngwasezinaleni yavunywa zinduna zonke kwelengabathi ungulukudele sebethi kuphelile ngesizwe semahlabezulu udobhadobha njengomlomo wenkukhu odobhe umthwakazi sebebelane ngaye umakhuluma kanye kuba uqedile zambuka zadela izimpisi enkundleni eWhite City sathi mbukeno kandaba zideliseni bathakathi ayisahlehle yakithi uyinkosi nakulabo abangamemukeli izinja bezichanase lahlamkhonto isilo siwafinyezile amazipho aso babebugwegwa ubukhosi betawuyi kubusa awuyi kuba inkosi kanti ababuzanga elangeni lawe ekolona omncane unomlando omkhulu esizweni sakithi wena makhanda wasithukusele yakithi induku njengodingane lamanje siyasizwa isililo phesheya kwelamangisi lakini zimbangindini babethi baqedile ngesizwe sikaMashobana bengazi ukuthi yovuka inkanyama emakhanda isizwe sikhuze ubayethe zila kawulandelwa olandelwa izinduna labaqophi bomlando waphefumula kandaba wathi babethi umthwakazi ngeke agcobe inkosi sasingabaceli sasingabancengi sasibatshela shoba lingangomashobana bayethe wena wendlovu bayethe zinyane lesilo bayethe inkosi yohlanga uyingonyama bayethe